بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Делан Элчан хьадис дуьйцуш дара вай, Умдатул Ахкам чохь деана долу ламазан жайна дуьйцуш. 105-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай тахана, иншааллахӀ. Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду хӀара. Цо олу: «أقبلت راكبا على حمار أتان». Ша виран тӀе хьавеара ша. Атана, вира, се долуш долу вир ду-кх иза. Атан олу цунах Ӏарбийн маттахь. Вир се хилча вир. ТӀаккха оцу виран тӀе хьавеара ша, «وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام». ТӀаккха ша цу хенахьа хила вала герга вахана вара ша, оццул хан йолуш вара ша, 15 шо долуш вара, 14 шо долуш вара, хила вала герга вахана вара ша. И хӀунда аьлла цо, хила вала герга вахана вара ша, ша бер доций хаийтича, то есть ша цхьа нийса дерг ца дича, шена инкарло йийр юй хаийта, аьлла ду цо иза. Масалан, беро цхьа дича, хӀума ала ма ца олу цуьнга баккхийчара обычно. ТӀаккха цунах шегара цхьа гӀалато яьлча, шена инкарло йийр юй хууша, и цунах билгалдаьккхина цо ша, цу хенахь 15-ра вала герга вахана вара ша. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш лаьтташ вара бах Минахь. Хьаж дечу хенахь Делан Элчано, тӀаьххьара хьаж дечу хенахь Делан Элча дӀакхалхале, цхьа ши-кхо бутт хьалха ду-кх хӀара. ТӀаккха Ибн Ӏаббас жимачарах Делан Элчан накъост ву, тӀаккха Ӏелам саг ву баккхийчарах. ТӀаккха Делан Элчанера Ӏилма хьаэцна а ву. ТӀаккха шена дагадогӀуш, ши жима волуш дуьйна Делан Элчанера хьаэцна цо, цул тӀаьхьа Делан Элчан накъосташкара хьаэцна цо Ӏилма. ТӀаккха Ибн Ӏаббасана дуӀа дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل», аьлла. «Аллахумма, динах кхетаве иза, я Рабби. Хьайн жайнах кхетаве иза», аьлла. Къуръанах чӀогӀа кхетам болуш хилла иза, АллахӀ Дала дуӀан жоп делла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элча ламаз деш лаьтташ вара бах. Ша оцу виранца хьавогӀуш волуш, тӀаьхьахӀиттина Делан Элчан накъостий болуш. Хьалха пе а боцуша, иштта пустой меттехь ламаз деш лаьтташ вара бах, аренахь ламаз деш лаьтташ вара бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха аренахь ламаз деш лаьтташ хилла иза, амма Делан Элчано шена хьалха гӀоттош массо а хенахь, вай сутрат юьйцуш ма дара вай. Сутрат хилла цо массо а шеца лелош, и сутрат хьалха юьллуш хӀума ю-кх ламаз дечу хенахь саг хьалха гӀулчах ца валийта. ТӀаккха шеца Ӏаса хилла-кх цо лелош, иштта лаьтта песок чу дӀа чу таӀой, хьалха дӀагӀоттош хилла-кх цо шена ламаз дӀагӀуттучу хенахь шен хьалха пе ца хилча, я цхьа дитт ца хилча, иштта хьалха хӀума ца хилча, эрна аренахь хилча, цо хьалха шена и Ӏаса гӀоттош хилла-кх цо. ТӀаккха ша оцу шен виранца оцу могӀара чукхула дӀаволавелира ша бах. «فمررت بين بعض الصف». ТӀаккха оцу виранца оцу могӀара юккъе дӀаюкъевелира ша бах, оцу Делан Элчан накъостий йишна юкъа дӀа чекх а ваьлла, уже дӀакхача герга ваханчу хенахь, дӀагӀотта герга ваханчу хенахь, «فأرسلت الأتان», бах цо. Цул тӀаьхьа виран тӀе Ӏа а вуьрсина, могӀара юккъе дӀагӀуьттира ша бах. «ودخلت في الصف». И вир шен дежош дӀадахара бах. «فلم ينكر ذلك علي أحد». Цхьанна дас шега ахь хӀунда дина, муха дина аьлла, цхьанна дас инкарло а ца йира шена бах цо. Иза билгалдеш ву иза. Ша динарг нийса хӀума хилий, ша динарг вон хӀума доций, тӀаккха и вира юкъа чекхдаларх церан ламаз духуш доций билгалдан гӀерташ ву иза. ТӀаккха яра вай ма-аллара, Делан Элча дӀакхалхале дукха хан йоцуш хилла ду яра, тӀаьххьара цо хьаж дечу хенахь нахаца. ТӀаккха и окху Ибн Ӏаббасо динарг, цунах ахкамаш хьаэцалла билгалдохуш цхьа цомгуш ду вайна окху хьадисгахь. ТӀаккха окху дуьххьара вайна билгалдохуш дерг хӀун ду? Что имаман, Делан Элчано хьадисгахь ма аьллий, кхечу хьадисгахь: «سترة الإمام سترة المأموم». Хьалхаваьлла долу имаман хьалха диллина долу ситрат тӀехьарчарна а лоруш ду шуна аьлла. То есть цу юкъа могӀарх юкъа чекхвийларх хӀумма а дац, масалан, даже хӀинца ша саг лаьтташ хилча, цунна хьалха чекхвала йиш яц, амма могӀарш юкъа хьайн ма-лов чекхвийла йиш ю, имам ял хьалха ца ваьлчхьана. Иштта окху хьадисо билгалдо и хӀума, хӀунда аьлча цо вир юкъа дӀахецна, иза мегаш дац, цхьаммо куьг лаьцна ца цор иза. Я юхатугӀур вара цунна, я вир юхатугӀур дара, амма цхьаммо хӀума ца дина, цкъа иза билгалдолу вайна, иза мегаш хилар, и вир хуьлийла иза, бер хуьлийла иза, саг хуьлийла иза, магӀар юкъа лела мегаш хилар, оцу нахана хьалхо церан ламаз духуш ца хилар, цу тӀехь цхьа а галдаьлла хӀума ца хиларх а вайна билгал долу окху хьадисца. И цундела иза церан ламаз духуш хиллехь, цо цу юкъа чекхвер вацара. Имам Бухарис далийна хьадис ма дай хӀара, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Бухарис кхунна заглавие муха йина: «سترة الإمام سترة من خلفه», аьлла. Имамел хьалха дӀахӀоттийна йолу хӀума ситрата, цунна тӀаьхьа лаьттачарна а лоруш ю шуна аьлла, иштта заглавие йина цо окху хьадисан. ТӀаккха Ибн Ӏаббас жима хилар гойту вайна окху хьадисо, Делан Элча дӀакхелхачу хенахь цунна уже 15 волуш хилла иза. 15 волуш хилла иза. ХӀара Делан Элча дӀакхалха ши бутт хьалха хилла, кхо бутт хьалха хилла ду элира кхо и хьадис. ТӀаккха и кхин цхьа хӀума а гойту вайна, Делан Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу хенахьа, ша ваъ волуш, ша юкъахь волуш, ша йистехь волуш хилла долу хӀуманна инкарло ца йича, и хӀума мегаш хилар билгал долу вайна. Ибн Ӏаббасо гойту гӀерташ ма вай вайна иза. И шена цхьаммо инкарло ца йийр бац оцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина цунна. ТӀаккха Делан Элчано хӀума аьлла ца хилча, церан ламаз доьхна ца хилар билгал долу, тӀаккха иза мегаш хӀума хилар билгал долу цо динарг. То есть цо динарг цхьа а шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума доций билгал долу, хӀунда аьлча Делан Элчано, вайна ма хаъара, Делан Элча дийна а волуш, цуьнан заманахь хуьлуш долуш долу хӀуманаш Делан Элчанна АллахӀ Дала хаам бой, и хӀума дӀадоккху, и хӀуманна инкарло йо. Иза даже Делан Элча йистехь вацахь а, цуьнан заманахь хилла долу хӀуманашна Делан Элча инкарло еш ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала вахьйу вахьа дорс дая, Делан Элчанна хезаш дацахь, Делан Элчанна гуш дацахь, цу хенахь, цу заман чохь хуьлуш долу хӀуманаш Делан Элчано инкарло еш ю, и шариӀатца догӀуш ца хилча. И цундела шариӀатца догӀуш хилар, цу юкъахь цхьа а инкарло ца хилар, ткъа цхьаболуш болу нахана ца хаьа иза, масала, могӀара юкъа цхьа бер чекхдала гӀерташ хенахь, я цхьа саг чекхвала гӀерташ хенахь, куьг луьйчуш цхьаболу нах хуьлу. Иза билгало ю уьш жахӀилш хилар. Цаьргахь Ӏилма ца хилар билгало ю иза, хӀунда аьлча иза цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац, цо царна царах тӀе ца веттавелчхьана иза, я царна корта тӀе ког боккхуш царна тӀе юкъа ца лелчхьана иза, хӀинца уьш лаьтташ болуш юкъа чекхвалар цхьа а галдаьлла хӀума дац, хӀунда аьлча царна цо еш новкъарло яц. Амма, масала, уьш рукуӀехь болуш, я сужуде корта охьатоьхна, лаьтта корта охьатоьхна лаьтташ болуш, царна юкъа куьйгаш дохуш, церан корта тӀе ког баккха мега, я цхьа юкъа вахкхета мега, иштта меттехь иза дан мегар дац. Амма цо церан ламаз дохадо аьлча, церан ламаз доха ца до, вай хьалха дийцина долу хьадис юкъа ца догӀура. Делан Элчано элира, цунна хьалхо чекхвала бакъо яц, ша хьалхо чекхволуш хилахь, тухий юха ваккха лаьа иза аьлла. ТӀаккха цу хьадис юкъа яр догӀуш дац, хӀунда аьлча яра имаман хьалхо чекхволуш вац, иза тӀаьхьа лаьтташ болчарна юкъа чекхволуш ву. والله تعالى أعلى وأعلم.